24 24 cu khan kan hmuh i Aaron timi mipa pakhat nih David siangpahrang nih Bawipa sinah raithawinak ka tuah lai tiah a ti tikah khan David cu siangpahrang si tikah zeitindah a ti ti si ahcun siangpahrang Bawipa Pathian sinah raithawinak na tuah ding si ahcun na duhmi paoh i lak cawtum tu thauthau i lak dih a hmun zong i lak a dihmi paoh i lak dih free in Pathian cu bia ko law tiin Araunah pingpa nih a ti. Sihmanhsehlaw David siangpahrang a nunnak uar um tuk ning cu sia cung kum thang nih a chim i Laimi cu free in ti si ahcun thih si man kan ding lai ti. Laimi cu free kan duh ngai cu free in si kan bianak si cun free a ti ko free kan duh dih. David siangpahrang cu lung a free duh bak lo. A lungput. Zeitin a ti? Pathian hi keimah nih man pekmi pakhat hmanh um loin ka biak lai lo ti. Free in ka bia lai lo. Keimah hrimhrim nih man pek in ka biak lai ti. Cucaah cun biakṭheng biakṭheng tuahnak caah vawlei kha a man in cawk. Biakṭheng a man in cawtum a man a herhmi paoh a man in a pek a biak timi kha kan cu David siangpahrang a nunnak cu nihin caan ah zumtu pawl nih kan i zohchun ding ah aa tlak taktak mi si kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. David siangpahrang nih Bawipa a thangṭhat caah Pathian nih a cawisan ti a hman tuk nain khatlei ah pakhat um ve mi cu David siangpahrang nih zeitik hmanh ah Pathian sinin thari in peng khua sa lo. Keimah nih Pathian nih mah tluk a ka dawtmi zeidah ka pekchanh ve lai timi lungput a ngei peng. Kan Bawipa kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu zumtu nih kan nunnak ah kan seh chih ding a si. A pakhat ah langhter ka duh mi si.